istma hinnast saadnud ja Andreas siis avib hüvi küsimuksiga. Ja kõik publik on ka oodat küsimusi küsima või ka vasta vaidlema või oma arvamust ütlema välja. Kaimi, mis tõest arutelust tule ja kohani välja juba. Kõnelge siis Toro sisse, siis on asja ette võtnud. Mina mõista õnne laulda. Ma lainad sellest Torru. Mina mõista laulda õnne, mina ei mõista kõnelda. Näed, muudku kõneles, aga ütles, et ei mõista kõnelda. Meil oli sääne mõte, et võinu siin omavahel arutada. Võinu muidugi niisama kuskil nurga taga istuda ja kõnelda. Aga noh, et tõsed ka kuulnu pealt, siis on mikrofoni vajalikku, et muidu ei ole kuulda. Et mõtlime, et arutame tuust, et kuis vanast laulmine oli ja kuis nüüd on ja kuis tu tundus. Ja edimalt ma mõtlegi, et võinu alustada tuust, et arutada tuu üle, et edimalt see mälestuse Leelo laulust, Seto Leelost. Võib-olla sissejuhatust ma või hinda mälestuse ütelda, et siis on teil julgab edasi kõnelda ja teil niikuinii ja oma juttu rohkab. Et kui mina oli väikene lats, siis Värska kultuurimaja kõige tetti mäntsidki kontserte või aktusi või ma ei tea, mis ne oliva. Naistepäiv, 1. mai, oktoobripüha. Kõik püha. Ja alati, kui ma nägi midagi Värska kultuurimaja holl, siis oli ka seal Leiko koor laulma. Ja siis latse muidugi oli kõik tahtseva edimeses rea istu ja ma oli ka vahel mahtu sinna edimesse ritta. Ja siis, kui me olime seal edimeses rea, siis tuli Leiko naas ja Leiko naas, et kui tulliva, siis juba oli sääne kõlin oli kuulda. Kuna tulliva, kõik hõppe kõlisi, ja siis nad hakkasid laulma ja ma olime niimoodi, kui ma olin selle edimetsel real, ma olime nii lähku ja ilusana oli kõik hõppe ja siidi ja nii edasi ja kuna laulma naksiva, et mõned küll ütles, et Seto laulust ju ei saa midagi arvu ja et lats ei saa ammuki arvu, aga mul on siiamaani mõne sõna meele, mis seal oliva, ja no olgi, et mõneta ütles laulu sääne muidugi latsina miildus, kui laulu on mõnegi elläi või midagi, et seal oli kitselatse, tulge siia, teile on vahtse känga pillupõlvini kapuda. Ja siis ma mõtlen, mis asi on kapuda, et kuna laulu oli ka kapuda, siis oli ka, mõtlen, mis ime asi, aga tu pilt, et kitselatse on seal kivi pääl ja kängi uut või keegi on neile känga ja kõik ütesõnaga. Mälestuse, kus Leiko koor seal laulse oma mu edimetse Seto Leelo kogemuse. Aga võib-olla siis tiikest olete vanema, targaba, pareba, et tuletad miilde, et mis tu kõkke edimene mälestus on, kus sa mäletad, et otsa kuulsad Seto Leelot ja kuis tu oli. Et võib-olla Anni siis alustas. No ei mõistagi ütelda, mis tu perus edimene siis oli. Selle, et kui ma veel väikene oli, siis võeti papapraasnikale üte. Ma pilte pealt näe, et ma ole seal olnud, aga siis tuud laulu ma võib-olla kuuleki ja ega tuu meelde kaas jää. Aga siis on mul üks pilt noorast põlvest silma, no tuu oli ka ikka lapsepõlvel. Et küla moro peal, pühapäevane päiv oli ja külanas oliva kõik ilosahed sõõri üte moro peal, kõik oliva Seto rõivi, tuulaiga oli küla viil suur ja õgah taluhu oli üks vanainemine ja oli minijas ka ja mõned viil mito. Ja kõik ne oliva säänsest sõõri ja mina aia takast või väreti takast kai, siis oli ilus kaia. Naase olivad sõõri, kõik oli väga pallide jalguga, oli palju varbit. Tuuteki nii nalja, tõisile ka veel kõneli. No ja siis, kui ma juba suurem oli, on mul meele üks suvise pühi,
Miikülah oli suvisepühi praasnik, et kui naased lauliva või imelaul, siis et kuistime üks mõttel praasnikapidaja sai kedagi kodoja ja kutsu kas või tunnikasest või ütest üükesest ja siis külalise ka tehnisid ja ütlevad, kus kõik väga valmistatud ja hüa söög ja hüa joog ja mäletavad, nii me lähtsime põllu peale vilju kaema, siis oli juba ju oma põllu ja mi põllu peale õkvalt rüge häitses, oi oli illustu rüe tolm ja kõik tuu tuulekõne ilosahe kiigutud rüke, no unustamalda pilt kohe, et seni kuni elä, seni ma toda mäleta ja no külalisi oliva, naase oliva, kõik sätu rõividega ilosa pika linige oliva ja ma ei mäleta, mis lauluna lauliva, aga lätsiva Nurme tiitpidi ja lauliva, aga takast järgi mõtled, aga võib-olla näen nüüd mõnestki põllulaulu laulivagi. Et aga mina lätsin laulma veel 27. aastakal ja mu imekene ei ole harinud uuga, et laulatas kõige ühte ja sama laulu. Aga ma tiian, et oli määnegi aeg, kus improviseerida nagu ees lubatagi. Ükskord oli määnegi pidoverska, üks seto pido kultuurimaja ja ma ütlesin Simele, et tule sina ka. No, istume auto peale ja lätsime. No, edimene kõrtaga järe, ja ilmselt ta väga meelitetas olenuist lauludest, selle ta oli hüa sõnaline. No hea küll, tuu jäi sinna paika, aga vahtsa aastaga ka oli jälgi tõne pidu ja ma ütlesin, et ema lähme. No lätsime ka. No ja siis, kui tulime kodu, siis ütel, et võta no määne, kui ära jorro ava, ütle sama laulu laulva pääle. Aga tema arust pidi ikka ütlema, et koha peal lauldeta. Nii et ma ei mõista ülda, vanastaks ega pernane tek ja mul on tuud meeleh, et kui Esaar kuuli, siis ime ikhava pääl ja säänse mälestuse oma mul lauludest ja Jaani laulumle jään miilde, siis ka ma oli veel Latsku küla nooriga ja tütregu lätsiva Jaani tulele ja lauliva. Et ma ei tea vahepeal, mis seal oli, kõkke oli meeleh ka ja mõningas hetke. Kuule, aitüma, et nüüd on Leidakõrd, et Leida, äkki sa kõneled ka, et mis sul miilde tule kõige edimetsa mälestuse Setoleelost? Ma tahan kõigepealt ütelda, et ma olen väga õnnelik inimene. Tahan kõigepealt ütelda, et ma olen väga õnnelik inimene tuu pärast, et ma sündü Seto perre ja sai üles kasvu Seto perre. Miikse küla, Eesjala ja talo, Nasta ja Ardi tütrena. Ja siis, aga ma olen peale sõalat 47 sündinud ja siis ei ole televiisorit ega raadiot ja siis mu meelest mäletad, tuu kõnelamine kävegi nagu ka suure peagu laulde, eriti muimel. Ja siis, kui ma juba arvunaksi saama, siis ees mõtli hindest, et kai tõisi külanaisi ka, aga mu ime on tõist muudu. Laudahnus lehmälaul, taltast tsiko jällaul, kuts karjakodu jällaul ja siis ma mõtlen, et mul on vist ime haige ime, et külähes ole üttegi säänest naist, et mille ta laulab, ta on vist haige ja ma julge külah kellegile toda kõnelda ka. Ull oli, ja siis, kui ma naksi arvu saama ja siis naksi ime Hannah käuma pere, et tahtsaks tiida, mis värk too on ja siis oli papapraasniku sinna ees lasta mehiega latsi. Seal oli papa õnnenaase ütsinda
ja meil oli vanasõdul ükskord mälehtä ütte papapraasniku ja poimi pugasime salaja majal katsus tõseusse kaudu sinna suure aho peale suure aho peale tõse tütriga ja seal siis kuulimi, mis seal papapraasnikal kõik tehti ja ka toda leelot ja toda nalja ja ka lorilaule. Nii et ma juba siin ka, et Igor Tõnuristilt on luba ka, et lorilaulude plaat tule ka välja anda. Ja siis sealt siis edasi. Tõne mälestus on mulle, käve Hannahaks ime all pulmalaulik, teda kutsuti õgale poole sõnalises. Ja mälehtä ka mu ime käve sõnno opma naabri Pirisille Anne käest. Ma mõtlin sõnno opma, et ime eski laul, mis ta nüüd sõnno viilopp, aga pärast sai arvu, et jah, järjest pareba, õga pulma, ütelda pareba sõna. Ma käve salaja ja lüüta. A ükskord oli täditütre pulma, pulmaliselt panti kastiga auto ja kõik saisi ja sõidiva autoga tuul kilomeetri naabri külla. Ja mina ja muro peal pakiti toda rahvast auto peale, mina pugesin sinna jalgu vahele. Ja ime tõugas mu auto pealt maaha. Ei, sina lats ei tule mitte kohegi, et sealt kodu hoidma. Vot, aga siis midagi maaks ala ja lätsi jalgsi, siis lätsi neile perre ja kuuli kõik toda pulmalaulu jälgi. Nii, järgmine kogemus on mul siis tekkigi armastus teda Leelo vastu väga huvi ja Meremäe kooli siis kooliõppaja, muusikaõppaja Kaarel Tetsman pande oli kooli noorte isetegevus ülevaatus, pande meile koorikase kokku, ma oli 15-aastane. Ja siis kävemi siis edimest kõrda Leelo kooriga Tartu Vanemuise teatri esinema. Ma oli siis oles viil sõnolile, ma ütli sõnno iist, mida Juhkami Alli meile kirot ja papre peale pandi. Ja kõik lauli tuust Meremäe koolist, tuust kotusest, kost me ole, me ole, mis me seal Meremäe koolis tii, et tuu oli sääne väga tohutu elamus mu jaos. Nii, kassi tütri, kust siis tuleid mehele minna, saatus või Tallinnahe mõtelge. Täitsa trauma all miis, sest tuleb Võrro elämä. Ma oli Võro restorani kuulus kokk juba ja times tuleb Võrro mukka elämä. Ma pidi Tallinnahe minema. Nii, ja mõtle, mis nüüd saa. Kai televiisorid, Igor Tõnurist oli seal televiisori oma leekaisega juba ja Leelot laulsega ka ja teadustas, et seal muusikamuuseumi on näide esinemine ja kutse kõiki kaema ja ma lätsi ka, siis oli poid mul väikene, lätsin pujaga ka kaema. Nä lõpeti esinemisel, ei ka meeldi, Leelot ka laulseva seal. Esiki määnegi olle, ma täpselt ei mäleta, meeste Leelot. Mul on niivõrd tuu ja niivõrd huvitav ja lätsi Igorimale ütle, et ma tule ka laulma. Igor ka nii imelikult, et kes ta sääne väikene naasekene on. Mul on rõiva ja hõppe ka imel, mäledu kotost ära ja Igoritel tule, jah, mine, jah. Nii, tule siia miikse imemanu kodu kõnela, võt sääne asi on nüüd Tallinna, et Igor võt ka minna Leega just Leelokuuri Leelot laulma, et kohnu rõiva amma ja hõppe. Ütel mulle, kurat, mis sa petet minnu, sa tuld siia mu käest rõivit ja hõpet petma. Seto maalgi ei laulda praegu Leelot ja sa pitad, et Tallinna laudas Leelot, kas sul häppi ei ole? Ime sõimas päris läbi minu. Ja tuli Tallinna tagasi, ma nüüd rõivit ja hõpetes saa. Ja siis Igor oli sääne tohutu tark miis, aktivist, etnograaf ja time juba tal tutvusi televisioonis, nakkas oma ansamblit ja teda rahval, ka Eesti rahvalaulu nakkas näitama ja tutvustama ja ka Leelot ja siis imetel, jah, õigus, saas petaki, jah, näimitoda Igor Tõnuristi
ja läksin tõnekõrd kodu ja ime andse siis mulle rõiva ja hõppekraami kõik üte ja alusti siis Igoril man teda leelo kandmist ja hoidmist. Ja nüüd meil on siis Marikaga ja Ülle ja mu tütar moment ei ole siin ja siis on viimane 6 ansambli leedal on siis nüüd leelokandja. 3-aastase olen juba. No vot, aga Anka andis mu jutlet vist väiga pikas. Väga hää, väga huvitav oli, teeme vahele, et nüüd mõlemba jutust tuli sääne huvitav asi välja, et teil on, te mäletad, kus teil kotos laulse, kus külah laulti, aga siis kui te esi lätsid laulma, siis su ima läts kullama ja talle miildudu laul ja su ima üldse usuki, et sääne asi võimalik on, et laudast kohki. Et mis te siis arvad, et mis tu oli siis, mis oli muutunud uudaigu, et mille tuu laul, mida te lava peal laulsat, oli siis tõist muutu kui tuu, mida külah lauti? Või kas ta oli tõist muutu? No külah laulti niimoodi, et ega naane ütel iist oma mõttid ütel lauluga välja, aga seal lava peal laulime kõiki noid vannu laulu ja regi laulu ja no küla inimene, et ime väga tiidse, et niimoodi kah laulataski mitu korda järjest ütte ja sama laulu. Aga time oli harinu ikka lapsest saati, Karaman laul ju time ja lapsest saati, tekeis sõnu ja laul, mu ime oli väga hea sõnuline. Et nii kuis tema õigust pidi oli tuu, et koha pealt, et tas kohe laul valmis, et ei ole määnestki vanna vaja kõnelda, et ega ütski laulma lättu, muudku tege laulu on. Leida seda ka kommenteerida, et mis arvad, et kas tuu laul, mida te leekajusega laulit, kas tuu oli siis tõist muudu tuust laulust, mida su ime laulse seal saajah või kohta käve laulma? No loomulikult tuu, mis me leekajusega lihtsalt oppe sõna arja oppe iist ütlemist, toda leelo iist ütlemist, aga mul imel oli üks, ka küle käve kaupma anneman ja rohkem oli nagu oma laulu üks tehtu sinna, kas siis mõrsale või peigmehele või jah, toda ei saa võrrelda üldse. Aga või ole nüüd jõudnugi ta jutuga tämbatsehe päiva, et kui te mõtled, siis te olete näinud seda laulu aastakümnid ja kuulnud ja tiiad, kus ta on olnud ja et kus ta oli siis, kui te olid lats ja kus ta oli siis, kui te olid noore naase ja kus ta on parhilla. Et võib-olla te mõtledki, et proovid ütelda, et mis siis on seda laulu muutunud, et kui võrrelda taad seda laulu, mida nüüd kuuled, et mis oli inne tõist muudu, et kas ütel poolt Anni juba ütele, et vanast siis Anni ime uudse, et rohkeba inimene oma sõnuga laulnu ja nii edasi, aga et kas midagi muud viil on, kas midagi viil on muutunud? Mis te mõistad tähele panda või välja tuua? No noid vanno viise on jäänud ka veidebast, et vana inimese lähevad iist ära ja ei ole inab väga palju, kes mäletase noid, nii et järk-järgult ma pelgän, et jääs vähempest, mis on ma vaja talletadu lintidele ja igale poole, tuu on väga hää ja ka iistutlejid jääs veidebast, selle, et nuukes praegu üks pruumagi ütelda, ega nii hästi ikka nu sõna enam välja ei tule, aga vanast oli tegelikult laulda palju parem ka nüüd tänapäeva elu on sääne, et kõik tahasi võib-olla valtsustki vannu või mida nii ajal, aga ei lööba parajat sõna enam või mahu riimi sisse. Aga vanast lauldi omast maakasest, mõtsakasest, maasukaistest ja tuust ega üldse ei laulda. No laulu tööta palju raskem, kui siis oli.
Leida, kas sa tahad ka kommenteeritud, et mis su meelest on muutuse, mis nüüd on, et kui nüüd Seto Leelot lauldas, et mis on siis tõistmuudu? Oota, ma mõista ainult midagi muud tarka ütelda, et noh, ükskõik, kes tuud sõnnu tege või iist ütles, et tolle Leelo hinda saame ehitada ainult seto sõnnu või keele mõistmisele. Et noh, nii palju kui mi kiilt mõista, nii höste nakami ka noh, iist ütleme ja sõnnu säädme ja Leelot nagu edasi kandma. Et mu meelest Leelo alus on üks kiil. Mukam sääne, et ma kõnele oma imekeele, kus mu ime nasta kõneli ja mi külah kõneldi. Muidugi Petseri takah oli säänse noh, keerulitseba sõna, kuna seal oli väga palju vene laensõnu see. Ja siis mõnikord, kui seal Petseri takast või seal kävemi või noid koorikasi. Petseri taka oma, Petseri ka ma vood koorika, noid kuulsi iski ei saa mõnest sõnast arvu, olgugi, et noh, seto sõna oli, aga tal oli vene laen sõna ja nii edasi. Tuo on jah õige, et kimmähätu kiil on oluline ja tuudai, kui Tinoor olid ja kui ti vanempa ellivad, siis olid ju seto kiil ju igal puul olema. Ti muidugi lätsid kuuli, siis ilmselt oli asi juba muutunud, kas te kooli, kus teil koolih oli, et kas koolih lasti seto kielt kõnelda või lubatas? Oloi ma kiildu määnestki algkoolih käve, siis oli koolimaja höks kõnelima kiräkiilt, kotokõnelima setokiilt ja kui edasi Värska kuuli, siis ka no üks hinda vahel lapsed kõnelima oma setokiilt ja õpetajaga kõnelima üks kiräkiilt, et mu aigu küll oles määnestki säänest kiildu, et tohi. Aga kus teil tuu kirjakiil nii selge oli siis juba? Kirakiil oli koolih õpetaja kõnel kirakiilt ja ma kanaksi siis kõnelema kirakiilt ja raamatu umõhta oli vaks kirakeele, et opid tarkus kõik. Lätsid mu keeled tuleva ruttu. Kuis sul tuu koolikeelega oli? Väga hästi mälehtä naabri Pauli. Mi oli edimätses klassi. Noh, sääl perre üldse kõnelda tuul aol viil eesti keele. Ja sääl perre oli ütese last ja kasvatas ja hoidjas oli vanaime ja töös kõnele üldse eesti kiilt. Ja tuu Paulikene oli kuulnud ainult sette kõilt. Aga mi perre juba nagu kõneldi eesti kiilt ka, kui mi lätsi edimeste klassi. Ja siis opa, noh, et naksimi viil edimätses klassi seto latse eesti kiilt opma. Ja opas niimoodi väga hästi mälehtä. Oli säänse plakadi pääle kirjotet, noh, mida Paul pidi ütlema, õpetaja ütles, no Paul, kes selle pildi peal on? Et no loe tähed kokku ja ütle, no esimese klassi laps ja ütle, kes on selle pildi peal. Paul siis luge. Ei. S-I-G-A. Tsika. Kes on selle pildi peal? H-U-N-T. Susi. Kes selle pildi peal on? Ei, oota. Rui. Vot niimoodi mälehtä väga tolle, kus mina ol siis opati setolatsile eesti kiilt. Nii, tuu kiil on laulumaan tähtsä, aga siis laulumaan on tuu tähtsä ka
nu viie ja hääle ja nu tu hely. Ja niisamata, kuis tu killelaul ja kuis tu kuurlaul ja kuis torralaul. Et mis te taakottale mõistate ütelda, et mis siin oppi on, et kas ilmselt ka seal on mändsegi muutuse olnud, kui sa mõtled tolle kuulmise kogemuse peale, mida sa kuulsid, kui su ime laulsi või külas laulti, või mida sa kuuled nüüd. Et mis tu siis tõistmuud on ja võib-olla siis ka tuu peale mõtelda, et mida siis teete, et tuu seto laul päris arrest muutunus. No mu meelest küll noid vanno inimeste hääle kõla oli tõistmuudu. Nimekõne oli va umma seto kilt ja näide kõla oli tõne, aga no on ta peen kirekiil, et siis, kes ikka palju kirekiilt kõneles, siis tuul on rasse säänest, kus ma ütle, seto laulukiilt kuigi sisse saia. Ja palju on säänsid tähti, ül-täht ja S-täht ja mõne häälda toda väga peenelt, aga tuu ei käu seto laulu sisse. Ja mu meelest on ka, noh, palju on nagu inimene peab tunnetama ikka, et mismoodi tuu parepihe välja tule. Et kas nii peenelt kõnelda või noh, ma ka kunagi oli natukese kuri küll, kui palju aastaid tagasi laulukooris meil paar naist väga peent kiilt kõik kõneliva, siis ma ütli, et näe aiva muidugi süüd, et vanasti milles ol kõla parem, siis ülti, et no näil oles hambid suh, selle ol näil hääle kõla sääne. Ma võt seenikunt ja ta peene L ja S ja kõik omava mängu, seeni tulebki imänestki õiget häält. Ja noh, pead tundma ees, et nagu kuis latt ilosappa, võib-olla kullelda veidokõtsi on vaja, kes alustas ka, et kuis tõs laulva ja no ma ei tiiaki, kuis saa parepihe, aga kõik me peame ikka püüdma, et see laulukõne ei kao kohegi ja võimalikult hästi tema edasi saasi veel viia. Ei, kõik oli hästi. Leida, sa mäletad küsimust või? Ei. Muidugi. Ütlesõnaga, et kõnelime tust keelest, aga noh, lauluh oli enne kiil, et lauluh on ka laulu viie ja hääle ja tuu, kuis laultas ja kuis torre ja kille laulva ja määntse viie oma, et mis sa tuugotele ütled, et mis siis on su meelest muutunud ja mida siis teda, et tuu päris arras muutunus? No kui ma kae tämänpä edimest tunni pilti, siis ta leelo olukord on väiga hyvä. Nalalitse oli mu tunni ja ma arva, kes väega tahtse ja kõik väega tahtse tunni üte ja joba lauli iist kõik ja et tuu asi läts väega kõrda meil ja mul on tohutult hää miil Meelile ja Toomasele, et kotus kohe huvilistel tulla ja see on leelonakas järjest häitseme ja te oletki no edesi kandja ja edesi hoidja ja ma olen tohutu õnnelik. No nii, see on küll ilosale üteldu. Ma ei tea, kas meil lupa meil viil kõnelda, aga kõneleme viil võidakasse. Et teil oli mõlepal niimoodi, et koto oldud laulu ja küla oldud laulu, te olite kuuldnud, aga et ma saan arvu,
et sa esin hakkasid Anni laulma siis, kui sa läksid Leiko kuuri. Kas sa enne tuud ka laulsid üldse seda laulu või sugugi laulas? No ega ma kohki koorihes laula ja paar kõrra ma oli, jälgiga suvise pühi, kui küla praasnikul, siis paar kõrra oli laulnu. Aga kui ma laulma lätsi, võib-olla on tuu geenide mäng ka, et kui ma laulma lätsi, ma ei lähe laulu opma, aga ma tundsin, et ma mõista laulda. Et ma lauli torret ja lauli killet ja pärast sai eks naada sõnnu ka tegema. Nii et sa olid suviste püha kirmaskilleks laulnu tuhmata aga vanu naisiga siis oli tütenlaulu või olemas? No väga vannuga ole, aga ikka see on see keskmesse väga vana lääs enam kotostki välja. Anu, kes lauliva, anu mõistsa ikka laulda ja oli hea helu ja see on see vanamood oli see helu ikka ja viie ka oli hea ja no hea laulda, ma tundsin, et hea laulda ja nagu Leida ütel, et nimel, et Igori Mano ütel, et ma tule ka laulma ja nii ma ka lätsi Hirsikuveera tuli Verska vahel vasta ja ma ütlen, ma ka tule laulma. Veera ütles, no tule ja niimoodi ma laulma saigi. Leida kõne oli jah, et kus sa käid 15-aastasena seal vanemusel laulma ja nii. Aga et sa Tallinna, sul ei ole määrski häbendelemist, et umbes, et kus ma nakatud seda laulma või mille ma lähetud laulma, et sa tahtsid tegelikult minna ja see ole üldse küsimust või kus tuga oli? No loomulikult ei ole, et siiamaani ma olen tohutult tänulik Igorile, et tahaks süämest kõike teda Eesti rahva laule oli uurnu ja iist võtnu ja kõik Igor Viil arend edesi toda Eesti rahva rõivaste rõiva kandmist ja rõivile pandmist ja Perehviil Vaikesarv. Jaan, alguse oli Jaan Sarv, Ain Sarv, Vaikesarv nagu iistvõtt ja nägeve viili ja väga tenolik ja seal juures nägeve. Aga kui mina lätsi Tallinna laulma, käve ka mööda arhiive ja raamatukogusi ja otse selle, et nu vanema naase ütli mulle Anni ja Alli, et Leidal on Karalatse kille ja mul oli niivõrd häbi, Vaike ütles, et väga hästi Leida mõist killet, aga näe ütli vanema, et mul on Karalatse kille. Võib-olla oleks tu vana helu, et oli teistmuudu. Ja siis käve arhiive müüda, aga kas te tiiet või ei tiia, olegi õiget väga palju materjali, mida kuulelda ja kost oppi. No jah, et seda laul oleks väga palju välja antud. Ja, et mida lööda kuskil. Aga nüüd on meid rohkem. Eluga läbi elu on siin koha peal. Ostke plaat ja minge kodu ja nakka opma. Hakkas küll. Õppe plaat. Mul oli viilitsus küsimus, aga nüüd tuled kohegi Kas äkki taht hõigada siis publiku hulgast mõne küsimuse? Kuidas tundus, mis need mehed tegid? Nii, jah, Leida. Leega. Kõnele meeste laulust ka. Leega just, jah, meeste suuh oli ka, õga esinemine üks oli ka Leelo. Koto, Miikse. Miikse külä mehe ees laulat Leelot. Aus vastus. Määlest lauli või? Male päälle sõja läts, mu isa kui viina sai, siis eme või küüni magama ja muud kui põhiline laul sõjamälestus ja umbes midagi taolist seal. Aga Leelot ees laulda Miikse mehe. Ja Velna küla, kus meeste lauluga oli?
Pelnäkyläs laulas yksikin miisses. Mua esa kun tyypinkin vaan tytteksi, siis laulu Anna Keriku laulu. Selle täällä 4 klassi kuulija Keriko vai kuulija Kuolikjaunu ja täällä oli no Keriku laulu selge. Aga koorihol meil paar miist vahepeal valde. Ma lauli koori Kuldatauga ja Leiko. Paar miist meil vahepeal olla, aga no ka nagu vässu väär ja äranime jäiva ja siis jäigi meil selge naistekuur. Aga hää oli ikka meeste helu üks tege palju laulule, ma arvan, hüa oli. Siis mul tuli tuu küsimus meelde, mis enne ära unõhtu, et kui ma olen saanud vannu naisiga kunagi kõnelnud, kes on käynyt seto saaja ja näinud, kus mõrsad kumardase ja nii edasi, siis ma olen tuud imehtänud, et nad mäletasid noid sõnu, mida nad kuulnud võib-olla 60 aastat tagasi. Nad kõnelesid, et tolle saaja nad kuulsivad noid ja noid sõnu. Et kas teil on ka säänsid koskelt vanast taost meele säänsid sõnu, mida oled kuulnud kunagi ammu muista ja siiamaani on meele? Või mändseki säänsid laulmisi, mis kellegi laulmine, mis on jäänud väga süämehe? Ma ei ole väga palju saajupiti käynyt, ainult kui mul hinda saja oliva, siis naabrina see paar laulusõna on meelde jäänud, et näju oli vahva oli vaiba valmistaja ja Benopitsi heegeldaja. Aga kui laulumanu tagasi minna, et mis väga oluline ikka on kille. Kunagi kah noorest pärast ma oli vanaima ja unonane Elliva Tonjaküla ja ma elatsi siis sinna külla. Ja seal oli naaberkülah oliva Mõrse oli Kutsma. Jaanika tiid küll ja sina ka, et mis tuu on. Ja sinna oli linnulennult võib-olla paar kilomeetrit. Ja siis tuu mõrsa kumardamine oli sinna kuulda vanaima poole. Ja just tuu kille, tuu kille tegi kõik tuu laulu nii ilosast, et ma ei tea, kas ma muud kuuligi toda killet, aga kõla oli niivõrd illos ja just tuu kille peale mina ka lätsi kaema toda. Et mõrsa seal kumar, seal tohutu palju rahvast. See oli, kui saja või sääne kutsuma oli mõrsa, siis tuu oli ju kõik ülejaost nagu pidu kutstiva oma sugulase kaema ja. Leida, sul on säändsed mäletusi, kus sa mäletad, et mõnegi ammune laulmine või ammune laulja, kes on laulnud niimoodi, et on siiamaani sul meele või kõrvu? No oma ime sõnaplaat on raamatuga siin ütleb ka oma ime sõna. Aga siis mälehta väga oma ime sõnu, kui ta laul esa hava peal teda surnu ikku, et too oli niivõrd hää lohutus kõigile, kes me seal oli surnuaia peal, et ja sama ikke ja siis veli tuli jo, et kas sa jätad talle nuutskmise maha vai, et veli oli väga vihanud ime niimoodi seal ikke ja laule, et teda surnu ikku nagu mehekesele laulse siis. Ja. Et Anni, et vana sa või sa olla siis, kui toda mõrse kutsmist kuulsa? No tütarlatsi oli veel mingi 16 umbes, 16-17. Tuo meeletult illos oli ja mõrsa mutku kaijana, no ma lätsin sinna mõrsa mutku kaijana, keda näkjal nagu tutvat või ega taas ikkagi seal pikalt, aga mõne sõna ütel ja silmad mutku joosivad üle kõõdolle rahvad, kas veel on kellele mida öelda.
seal Kosilaisile Indesele Kosilaisile tolle nagu ütelärmisti ma tahtsin ütelda ja sõbrannasile ja no kõik oli väga illus. Kui tänapäeval ka nii olisi viil, olisi elustada sääne. Ma ei tea, kas tuo on väga vana asi, et ma Tiljo Pireti pulmahollimi Siidisõsaretega kutsutu nagu Leelonaase laulma. 3 päivä oldi ju Meremäe turismitalo ja siis seal Kuldnoka puhul ja siis 2 päivä ma sai siis sõnnu iistutelda hommokust õdakuni kõik mõrsaiku tenolaulu, leevalõikamise laulu, ütesõnaga ja no komba kõik, no muidugi üte hommi näide Siidisõsaretega. Aga põhiline, ma oli väga õnnelik, ma sai sõnnu iistutelda ja õdagu oli meil sääne lõkkaman maa allal matet liha küdämä ja tuu süümine ja mi siis Leelonaase säämi hinnast seal oli Meremäe turismitalo hüüd ja no vanepanase Anne ja Alli ja makka oli seal tare, näes minu, et ma oli tare. Anne ütles Allina, sääno ruttempa, läämi, no jõu minema, leida laul, muidu kõik laulu arv. No vot, konkurents on ka alati olnud. Mul hindalt tuli huvi, et Leida üttelinne, et kui sa olid noor tütrik, et su kille, kus talle ütled Karjalatse kille ja Anni niisama kõnel, et kui no, pulma kutsmine oli, et tuu kille, kes seal kumardamise laulse, tuu kille on tal miilde jäänud. Et võib-olla te proovid mõtelda või ütelda midagi kille laulmise kohta, et noh, Anni, sa oled ju näinud neid väga häid killesid, Leiko koori omasid ja nii edasi, et võib-olla tahad kommentiiri, et mä näidu hää kille päät olema ja mä näidu hüä kille laulja on ja mä näidu hüä kille helü päät olema siis. No meil Leiko koori oli ikka ületamatu Killo Raudlam Maria ja tuu kille sai viil Von Krahli teatri tükky sisse Eesti mängud pulm. Ja mul Latsalaat sütspäiv lask plaati ja ma saan, kus ta on taha saanud. Aga ta on plaadi peal seal, teatri plaadi peal. Ja siis ma naksin mõtlema, ma ütlesin, vot sääles ole teatri Marjas ole külmiga, kohki teatriga üte. Aga et koha peal võeti Mari laulu ka. No kille on sääne, mis ei... Tuu on hää kille ja illos, mis ei tule mändsegi pingutamisega kurgust välja, mis kohe voola seis välja. Et ja õga üldse ei saaki killet ütelda, kes saa ja kes ei saa. Et too on ikkagi tsipakase kunstük ka, aga jah, ta pead vabalt tulema, mitte määnegi välja pitst, et kille ole illos see. Puhunasta ükskord, kui me salvesti me Leikot ütel, et ma või ka killet ütelda, aga mul on sääne Eesti-aegne kille, et ma ei tea, kas ta kõlbas. Puhunasta ütel, et tal on Eesti-aegne kille, et ei tea, kas kõlbas, et nii kõva on sääne. No aga ütel siis killet või? Jah. Aha, no mulla sulla time kille tau nagu väga kullelda eralda või kunagi. Ma ei tea, minu võib-olla siis oles. Aga no Mari ütel küll, Raudla Mari ütel, et koos ta ütel, et säänest killet ole kelgi kui sul ja nii ilusahel ole keegi kui sa ja tuu peale ma laulmagi tulli. No ja võt õnnest mõne laulja esitiitlat näema nii hää ja tulevagi laulma ja laulvagi ja tuu ongi tõisil on jälgi suur rõõm. Ja vaata. Ja kagu hää, et sääne miis oli, kes kohe tunnistab naane nii hästi laul ja lubas eks laulma ja selle taga siis lauluna käve väks väga palju
ilma piti ka ringi ja mehel oli kotoh vaja tuujagu tüüd, et ega mehemad pääsee minema ju. Nii on, et anname Leidale ka veel võimaluse ütelda killelaulmise kottale midagi, et kas sul on ka päänegi sääne lemmikkille, kes sul on miilde jäänud elose või kas sa tahad killelaulmise kottale midagi ütelda? No lemmik oli üks meil Leekajusema'n oli nagu Setokuur ka ja üks nii oma Kille-Anne. Teda kutsutigi Kille-Anne ja tal oli tõesti kandev ja hää Kille ja ma ka kõik mõtli ja tahtse väga laulda Killet ja ta lupas mulle, et Karalatsa Kille ja nii edasi. Ja nüüd ma mõtle, et kus ma saasitada Killet laulda ja nii oma rühma 2 proovi sääda. Ja ma ole arvo saanud, et Kille saad sääda koori hely perre. Et kui ma kuulla, kus koorilt hely tule, nii ma saa sääda oma Killet, et toda ei saa nagu ütlemise perre sääda, et sa laula nii, toda ei saa nii, et tu oma Kille saad sääda nagu koori põhilaulu hely perre, aga torre ka veel on. No vot, et Kille laulmisest pead olema ju torre, kes lauli ilosale, et Killel on võimalik üldse laulda seal. Annil tuli midagi miide veel. Tõõne hääl ja torre on 3. hääl. Torre. No vot, tuu veel ka. No ma unestin öelda tuud ka jah, et Kille kõrval pead olema üks tugeva torre, selle et kui Kille kohki üte vere peal on, no siis on sääne tunne, et Kille ta lihtsalt kostus välja eraldi, ta ei sulandu koorilaulu sisse ja no kui ta maks katte torre vaihel, siis Killel hindal on ka sääne kimmes ja hää laultaki, et Kille peab tollega arvestama alati, et tal on küünarnukki tunne nende torrede näol. Oda ja siis muu elupraktika on sääne asi ka, et noh, kui te kõik nakad kah edimest kõrda opma, et kus tuu jah, hely ja kõla nagu nakasi kõlama ja kuuled hästi tõne tõist, et saiske ringi, siis te kuuled üksteist ja siis sa Kille Kanada tulla tiiperra tulema, aga meil ka vahest esinemise aigu oli niimoodi, et noh, et saistsi kõik ritta, ma ütlen enne esinemist. Tsõõri või pead saisma, muidu ei kuule tõne tõist ja ei saagi laulda õgal ütel. Vahepeal pandi torok kavil ette, õgal ütel tule oma hely ja tuust ei tuleki midagi välja. Aga opmise aigu eriti on väga hää, saiska tsõõri, kuulet üksteist ja siis Kille saa ka tulla. No vot, see on see tarkuse. Ma arvan, et meil on aeg lõpetada, see on väga huvitav jutuajamine. Väga huvitav oli ka kõnelda mõlemaga ja ma looda, et kõik küsimusi, mis teil nüüd tulivad, et teil tegelikult on võimalik Anni ja Leida käest neid küsida üle ja kõnelda, et Leida ja Anni oppase hummene üle hummer ka. Nii et kõigil on võimalus. Aituma Kulleile ja aituma Annile ja Leidale. Seda võivis ka mänegi õpetki kõnelema. Ta on väga tähtis asi, sellelt väga palju on ikka pilte on ilus siis, kui inimene on ilosa ja seda rõivi, et mun meelest on asi veidokad siar käest läinud. Eriti noorepide hulga, selle, et ei viitsita väga ikka päät nii panda kui vaja. No kui sa viisi hinnast ilosa rõivihe saada, kui sa lähed laulma, no siis kui käumagi üldse koorihe ja tuu ole määnegi. Kooripilt pead ikka ilos olema. Ma saan arvu, et siin on väikene setorõivile pandmise oppus ka, et võib-olla siis tõesti Anne ja Leida saava kommentiiri ka.
Leida tahtsa veel midagi ütelda lõpetusest? Jah, ma tahtsin ütelda, meid oli kutsutud mu vistema 90 aastale juubelile vanade kotu ja nii panin siis Leelokand ja Marika ja panime rõivile ja siis noh, veidkene tävil kah kõnelija sai asjast aru ja istumi time iih ja ütel niimoodi, et vot niimoodi, kus Leeda sa ja Marika parilla on rõivil puhtahe, ilosahe, kõrralikult, nii peadki seto näne rõivil käuma. Aus vastus. No vot, aitüma teile ja kõneleme siis nüüd ilma torolda. Mis sa arvad, meile jälle? Võite vabalt edasi kõnelda. 25 aasta taal kuningapäiv oli. Mõnel oli nii närtsõpa põllestiil. Kas tuu kõlbas? Kes vastutas tuis? Ütle sinna. Ja kaemi nüüd on 30 kuningapäiv ja õppa kaemi terves keskus. Ja halva võtame platsi pealt maad. Kas sehas üldse mõni siis? Riietuspolitsei lähme teeme. Mul on küsimus. Kas vanasti kiteti kah laulid omavahel? Et kui keegi ütel midagi väga hästi või keegi väga halvasti ütel või kas toda üteldi omavahel kõneldi suust või üteldi avalikult ka või et sul on midagi väga hästi või sul on väga halvasti? Kas sellest asja oli? Vist oli ka kõik kai. Jaa, oli. Ja pulmeh ka, kui üks sniidu peiupoiss või tuuga mina mõks kõver kõrtsi poole ja Viltu on tal väga viina poole ja laideti ka ja esiti pulmeh. Kas sa mõtled, et laulid? Ma mõtlen laulid, jah. No laulud sõnnoga X, aga et omavahel lihtsalt voolid laulja Koontedi. Jah, et kas siis Ülte ikka vahepeal, et ütle sa, et sulle paremehe või tõenäoliselt oli purguprobleemi, mina või sa ülda, et vast mul tuli nii höste välja, ütle sa ja no aga toda, et ta läi höste, kuidas sa ütled otseselt, et sul läi nii, jah, et las keegi tõenäoliselt ja no lauluga kiteti, et toda laulu üldse, mis sajalaulu oliva, no kõige rohkem ikka taheti kullelda, kui vaklets Kosilase poole. Et mis seal siis andid anti ja kui see kiteti, seal ju lauleti ka, et kui mäntsi anda oli vaja kõiki. Muru peal oli rahvast, Tarre oli rahvast täis. No ma ütlen, et kui oli ikka pulma või säänse asja, siis oli tervel külalt rahvast oli nii palju. Kõik nagu tulemi pulma. Ja takast järge väga palju kõneldi, et ka tuulaul nii ja tuulaul nii. Ja kunagi, no ma ei tea, vast ole Üllo Süldeäi, aga kunagi on ütleb paigas laul, kui Miikülas on tuua talvine aeg, pulma oli vaja keegi nalahammas naane oli kah laulnud, nakkas üks Vello talvel tahtma, küll ma laul küsi. Vot nii, et kõik üldi välja ka, kes kuidas. Kas nüüd on pidu läbi täna?